मुनित्रय प्रार्थना। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ नमः पाणिनिकात्यायन पतञ्जलिभ्यः शब्दविद्या संप्रदाय प्रवर्तकेभ्यो मुनिभ्यो महद्भ्यो गुरुभ्यः। We will continue in this lesson also the Adesha Vidhanam of the Dhatus when Ardha Dhatuka Pratyayas are suffixed to it. Certain Dhatus will be replaced by Adeshas when they are suffixed by Ardha Dhatuka. The preliminary introduction we have carried out in the earlier sutras. Now, the first sutra is 2.4.42. It reads as under Hano Vadha Lingi Hano Vadha Lingi Ardhadhatuke iti anuvartate. Hanaha Vadhaha Vadha Lingi iti vibhagaha. Hanaha means handhatoho ityarthaha. Hanaha iti panchami. Adava sashti. Handhatoho. Hanti iti dhatoho. Han means to kill. Hana himsagatyoho iti dhatu patha. Hanter dhatoho vadha iti adesho bhavati. Lingi parataha Ardha dhatuke prachaye pare. So, this is the sutra containing the adesha for han dhatuhu. Vadha is the adesha. Akaranta kritaha. I will tell the reason why it is made akaranta. This is only halanta adesha only. Vadha iti adesha. Why it is taken with akara, we will explain in due course. So, lingi parataha ardhadhatuke prachaye pareshu. Ling lakaraha, we have not studied these lakaras in detail. We are going to study after some time, after some lessons. But still, because it is mentioned here in this context, we have to have a gross idea of these lakaras. Earlier, we have touched upon some lakaras. The ling lakara is one of the 10 lakaras. Lakaras, they are meant for carrying out the sense of tense, present, past, future. And then some ritis also. So, this ling lakara is a particular lakara which is affixed to the dhatus in the sense of vidhi, nimantrana, amantrana, itchadi. We will come across this sutra afterwards. So, in the case of vidhi, that is, vidhi means generally, vidhi means it should be done. Whatever the kriya, whatever the verbal context is there in the kriya, that verb has to be carried out in that sense. So, lingi ardhadhatuke prachaye ichuktam. There are two different links. One is vidhilinga, I have already explained. That is vichardhe linga. That is in parasmaipada. But here, ardhadhatuke lingi. Ardhadhatuka ling particularly, linga asishi iti sutrena, linga ardhadhatukam bhavati. That means, asir ling visaye etad
prakriya. Asirling, Asirvadaha. Now we will take the gist of this sutra. Hante dhatoho vadha iti adesho bhavati ardhadhatuke lingi. So directly it is, if you want to say directly, Asir lingi, which you can say. So what are the special prachayas we have to add for this Asir linga? I will go on explaining. All these things will be coming in the later taught sutras. Han dhatuhu, han plus this Asir linga yasut iti agamaha. Prachayat purvam लिंग लकारार्थानां प्रत्ययानां लकार आदेशानां प्रत्ययानां पूर्वं यासुट् इति आगमः. यासुट् टकारः केवलम् इत्तु भवति, यास् इति शिष्यते. सो हन् प्लस यास् प्लस त. टकार इज द प्रत्यय हियर. हन् प्लस यास् प्लस त. Ta idi takara is the prachaya in the place of ling. So han plus yas plus ta evam sthite. This is akaranta adesha. Why it is made akaranta I am going to explain. But here when ardhadhatuka prachaya is added, ato lopaha iti sutrena akarasya lopo bhavati. This is applicable to all the dhatus. Dhatohu adeshasyapi etad applicable. So akarasya luptir bhavati, lopaha bhavati. So it becomes vadha plus yas plus ta. Vadha, it has come in the place of han. Hano vadha lingi ardhadhatuke iti सूत्रस्य अनुसारम. सो वद्ध प्लस यास प्लस त, वद्ध प्लस यास त भवति. सो दिस बिकम्स द पदम बिकॉज वी हैव added the suffix of tip prachaya added. So it becomes a padam. Suptigantam padam iti sutrena it becomes a padam. Then padasya ante yadi samyuktaksharam bhavati, then the first letter of the samyuktaksharam, if it is sakara or kakara, that will be dropped. Skoho samyogadyoho lopaha iti sutrena. All these sutras will be coming across afterwards. So atra vadhyas plus ta iti sthite sakarasya lopaha vadhyat iti rupam. This is ekavachana rupam of prathama purusha. Dvivachana rupam is vadh plus yas plus tam. Here sakara will not be dropped because this is followed by a tam, not samyuktaksharam. So vadhyas tam, it will be the rupam of the asirling prathama purusha dvivachana. Bahuvachanam vadh plus yas plus us. Usiti jher jusiti jhi iti bhavati atra prachayah ting adeshah jher jusiti sutrena usiti adesho bhavati prachayasya vadh plus yas plus us vadhyasuhu iti rupam bhavati. Then other rupani also same thing. Vadhyah madhyama purusha vadhyastam vadhyasta vadhyasam vadhyasva vadhyasma ityadi. Here why this akara is added to adesha? This is added because if it is made halanta, halantanam anganam, halantanam vada vraja halantat achaha iti sutrena kim bhavati atra vada vraja halantanam iti achi
अचि इति स्थिते अत्र वृद्धिर्भवति। सिचि वृद्धिः परस्मैपदेषु इति लुङ्लकारे आगच्छति, लिङ्गलकारो न भवति, तर्हि लुङ्लकारार्थम् एतत् कृतम्। तद् लुङ्लकारे कथं वा तस्य उपयोगः भवति इति अनन्तरं वयं वदामः। तो इट इज नौ वध्यास्त, वध्यास्तां, वध्यासुः इति एवं रूपाणि, आसीर्लिङ्गे एवं रूपाणि हनः स्थाने वद् आदेशात् आगताः। Now we will go to the next sutra. Lungi cha. Here also hano vadha ardha dhatuke iti anuvartate. हनः धातोरेव विषयः, वध आदेशः, ardha dhatuke प्रत्यये परते परतः लुङि इति। Now लुङ् इति is past tense. भूते लुङ् इति सूत्रेण भूतकालार्थे लुङ् लकारो भवति। साधारण भूतकालः, सामान्य भूतकालः। We have got 3 types of bhutakala in Ting Adeshas. We have earlier referred to it. One is Anadyatana Bhutakalam, one is Paroksha Bhutakalam, one is Samanya Bhutakalam. Etad Samanya Bhutakalasya Lung Lakaraha. So the sutra says Lungicha Hano Vadha Adesho Bhavati Ardha Dhatuke Prachaye Pare. Lungicha Parataha Hano Vadha iti ayam Adesho Bhavati iti Sutrasya Vrittihi. So we have to take the lung lakara of han dhatuhu. Atrapi vadhadesho bhavati. Now we will take up the prakriya. Avadhit iti prathama purusha lung lakare han dhatoho prathama purusha ekavachana rupam. How it has been produced, we will come to it. Avadhit. Han iti himsagacyorarthe han dhatuhu. तत्र वध इति आदेशः अकारान्तः, अकारान्तः कृतः केनापि प्रयोजनम् उद्दिश्य. नौ वी विल टेक इट एज हलन्तम् ओनली. सो हलं दिस लुङ् लकार, लुङ् एंड लङ् एंड लृङ् एतेषु द्विप्रत्ययेषु अडागमो भवति धातोः पूर्वं। तर्हि अडागमः अ प्लस वद्, वधादेशः, आ प्लस हन् इति स्थिते वधादेशः, आ प्लस वद् प्लस सिच्, लुङ् लकारस्य सिच् इति प्रत्ययः. सो दिस इज सिच् इज इडागम सहित सिच् विल बी गेटिंग हियर, विल बी गेटिंग. सो अवध प्लस इस् प्लस त. सो त इज अपुक्त प्रत्ययः. सो देयर इज ए रूल स्टेटिंग दैट व्हेन अस्ति सिचो अपृक्ते इति रूल. अस्ति धातोः सीजनन्तरः अपृक्ते हलि परे ईडागमो भवति. सो बाय दिस रूल आ वद् प्लस इस् प्लस ईत् भवति. देन वी हैव गॉट ईडागमः बिफोर द सिच् प्रत्यय and ईडागमः बिफोर द अपृक्त प्रत्ययः. So there is another rule which states that ita iti iti itah parasya sakarasya iti pare lopah bhavati. Ita iti. So this is itah parasya sakarah is plus it. Itah parasya sakarasya iti pare sakarasya lopo bhavati. So e plus sakara lopah अवध प्लस इ प्लस ईत, ई प्लस ई सवर्ण दीर्घः अवधीत इति रूपं भवति. अनन्तरं अवध प्लस द्विवचनम् अवध प्लस इडागम सहित सिच्, अवध प्लस इस् प्लस ताम् इति प्रत्ययः. ताम् तम् तामः इति सूत्रेण ताम् इति प्रत्ययः तस्य स्थाने ताम् भवति द्विवचनस्य. सो अवध प्लस इस् प्लस ताम् इति स्थिते आदेश प्रत्यययोः इति सूत्रेण अत्र इडागमस्य अनन्तरं सकारस्य षत्वं भवति. सो अवध प्लस इस् प्लस ताम् भवति.
After Sakara, Takara gets Stutvam. So, Tam bhavati. Avadh plus Ish plus Tam. Avadhishtam iti rupam bhavati Dvivachane. Evancha Bahuvachane Avadh plus Is plus Jhi iti stute. Jher Jus iti stutrena. Avadhis plus Avadhis Avadhish bhavati. Us nama U. Avadhishu plus Us. Avadhishuhu. Sakarasya visargaha. Jher Jus. Jus nama Us. Avadhi, Avadhis, Avadhish plus Us. Avadhishuhu. Iti rupam bhavati. Here, now I will explain why this Adeshaha Akaratvam Praptam. एतद् हन् इत्यस्य स्थाने वध इति आदेशः. यदि अकारान्तः कृतः व्यञ्जनान्तं न कृतं, he intends only व्यञ्जनान्त, but he has made it akara deliberately. Why? व्यञ्जनान्तं न कृतम् अत्र. यदि कृतं भवति, in case it is व्यञ्जनान्त, तस्य स्थानिवद् भावेन स्थानिवत् आदेशो अनल्विधौ इति वयं पठितवन्तः. आदेशः स्थानिवत् भवति अनल्विधौ. सो हन् धातुरिव भवति. वध इति हन् धातुरिव भवति. हन् धातुः व्यञ्जनान्तं. सो वध इति वध इति आदेशः हन्वत् भवति, व्यञ्जनान्तमिव भवति. तर्हि व्यञ्जनान्तं भवति चेत् किं भवति? वद व्रज हलन्तस्य अचः इति सूत्रेण अचस्थाने वृद्धिर्भवति. वध इति व्यञ्जनान्तं कृतं चेत् हन्वत् भवति इति कृतं चेत् वध इत्यस्य अचः, दट् मीन्स् वकारानन्तरवर्ति अकारस्य वृद्धिर्भवति. तर्हि वाद् भवति. वाद्यात् इति अनिष्टरूपं भवति. सो तन्निवारणार्थम् आदेशः अजन्तः कृतः. In the sutra for Vruddhi, it is told Vada Vraja Halantacha. So because it is made Akarantaha, it is not Halantam. So this Vruddhi Karyam is stopped. To stop the Vruddhi Karyam, he has made it Akarantaha. But Ato Lopaha iti Sutrena Akarasya Lopaha Kathamapi Bhavatyeva. Now we will go to the next sutra. 2444. Atmane padeshu anyatarasyam. 2444. Atmane padeshu anyatarasyam. Anurtayah hano vadhaha lungi. Lungi cha iti purva sutrat anurtihi lungi. Hano vadhaha iti purva sutrat han dhatoho vadha adeshaha. What does he say here? Atmane padeshu pratyayeshu pareshu anyatarasyam. Anyatarasyam ichukte vikalpena han dhatoho vadhadesho bhavati. Hano vadha iti adesha kritaha parasmai padeshu. पूर्व सूत्रेण नित्ये प्राप्ते एतत् कार्यं नित्यं प्राप्तं तेन अत्र प्रकृत सूत्रेण आत्मनेपदेषु परेषु अन्यतरस्यां भवति इति विकल्पः उच्यते. आत्मनेपदेषु परतः हनोर्धातोः लुङि अन्यतरस्यां वध इति अयम् आदेशो भवति. Now we will take up some examples. We will take han dhatoho adeshaha, vada icha adeshaha, lungalakare pare, kintu atmane padeshu. Purvam asmabhi avadhit avadhishtamiti parasmai pada pratyaya svikrutaha. Katham va tasya atmane pada pratyaya ichukte atra ango yamahanaha iti sutram asmabhi paditam in the first chapter.
आंगो यम हनः इति सूत्रेण आंग परस्य हन् धातोः आत्मनेपदं भवति. So here in the examples here we have to take the आंग परस्य हन् धातुः, आंग विहित आंग उपसर्ग सहित हन् धातुः, then आंग उपसर्ग सहित हन् धातुः, it will take आत्मनेपद प्रत्ययas. So having that in view, we will take up these examples. हन् धातोः लुङ् लकारे आत्मनेपदेषु परेषु रूपम् प्रथम पुरुष एकवचनम्. तत्र आवधिष्ट इति रूपं भवति. Now we will explain how that रूपं has been obtained. अत्र आंग इति उपसर्गः भवति. So आंग means नकारः इत् भवति, आ इति उपसर्गः भवति. Then हन् धातुः लुङ् लकारः. So अडागमः आ प्लस आ. And then आ प्लस आ हन् धातोः वधादेशः. So आ प्लस आ is the उपसर्ग, आ is the अडागमः, वद् इति आदेशो भवति. अवध आ प्लस अवध प्लस सिच्, एतद् लुङ् लकारः सिच् प्रत्ययो भवति. सिच् अपि इडागम सहितं भवति. तर्हि आ प्लस वध प्लस इस् प्लस ता. Because it is getting आत्मनेपद प्रत्यय, ता is the first प्रत्यय, प्रथम पुरुष एकवचन. ता तां झ था सा थाम इति सूत्रम. So ता is the प्रत्यय. आ प्लस अवध प्लस इस् प्लस ता. Here आ प्लस आ सवर्ण दीर्घः आ भवति. सकारस्य षकारं भवति. किमर्थम्? इडा ई अनन्तरं वर्तते. इण्कोः आदेश प्रत्यययोः इति सूत्रेण सकारस्य षकारो भवति. So the rupa will be converted as a plus avadh plus a plus a akarah savarna dirghah avadh plus ish plus ta. So shakaradh anantaram takarah stutva sandhina takaro bhavati. Avadh plus ish plus ta. Avadhishta iti rupam bhavati. Avadhishta means, what does it mean here? Lung lakarah, that is, he has killed. Because this is Atmanepada Pratyaya, we are getting Ang iti Upasarga. Next, second Rupam, that is Vivachana Rupam, is same Prakriya. Avadhishatam. We'll go to the Prakriya. A iti Upasargaha, Adagamaha, Vadh Dhatuhu, Vadh Adesha, Idagama Sahita Sichi, Atam iti Vivachana Pratyaya. Ta Atam Jha. पूर्ववत सकार से फकारः सवर्ण दीर्घः. आवधिष प्लस आताम. There are no other works here. Avadhishatam. This is the second rupam, vivachana rupam. And then we will take up bahuvachanam. A iti upasargah, a plus vadh plus is plus jha. Ta tam jha iti jha iti bahuvachana pratyayah. आत्मनेपदेषु अनतः इति सूत्रेण झकारस्य अत् आदेशः. So here it will become a plus a savarna dirghah, a plus vadhish plus ata. Avadhishata will be the rupam. Then this is the bahuvachana rupam. So what are the three rupas? Avadhishta, avadhishatam, avadhishta, avadhishatam, avadhishata. Then vikalpaha uktam kila, vikalpaha uktaha, handhadesho, handhatoho, vadha adesha vikalpena bhavati chuktam kila. Pachantare yadi vikalpaha bhavati, that is vadhadeshahasya abhave, vadhadesha it is not applied, then the handhatu will remain han only. Now we will explain the three rupas. Prathama Purusha Ekavachanam. A iti ang.
उपसर्ग अ इति अरागमः प्लस हन् धातुः नो आदेश प्लस सिच्चि प्लस ता. So हनः सिच्चिति we have studied in the किद्वद् भावः सूत्रेषु फर्स्ट चैप्टर सेकंड पाद. हनः सिच्चिति अत्र सिच्चित्यस्य कित्वं भवति. सो कित्वकार्याणि भवन्ति. अनुदात्तोपदेश वनति तनोत्यादीनाम् अनुनासिकलोपः इति सूत्रं भवति. तत्र झलि निति च. सो बिकॉज दिस हनः पूर्वस्य हनः अनन्तरस्य सिच्चि किद्वत् भवति इति कृत्वा अत्र अनुनासिकलोपो भवति. आ प्लस हन् प्लस स प्लस ता इति स्थिते अत्र नकारस्य अनुनासिक हन् धातोः अनुनासिकस्य लोपः. सो आ प्लस हा प्लस देन स प्लस ता. देन हियर ह्रस्वाद अंगात आ हा इति अंगम हियर आह इति. आह नकारस्य लोपः. आह इत्य अस्मादनन्तरं सकारः सिचि. ह्रस्वाद अंगात सस्य लोपः इति सूत्रेण सकारस्य लोपो भवति. सो इट बिकम्स आह ता. आहता विल बी द रूपम इन द एकवचनं प्रथम पुरुष. द्विवचन रूपम आ उपसर्गः अडागमः हन् धातुः हन् आ हन् सिच्चि आताम् इति द्विवचन प्रत्ययः. ता आताम् ज पूर्ववत् अनुनासिक लोपः. आ प्लस ह आह प्लस स प्लस आताम्. अत्र सिचः लोपस्य निमित्तं नास्ति. आहस् आताम् इति स्थिते आहसाताम्. अनन्तरं why this sakara is not dropped here. झलि परे नास्ति इति कृत्वा एतद् तद् सकारस्य अनन्तरम् आकारः वर्तते. झलि परे नास्ति. किमुक्तं पूर्वसूत्रे सिचः सम्बन्ध विषये किमुक्तम्. अत्र अनुदात्तोपदेश वनति तनोत्यादीनाम् अनुनासिकलोपः झलि निति इति उक्तम्. झल् नास्ति इति कृत्वा अत्र सकारस्य लोपो न भवति. तर्हि अत्र आहसाता आहस् प्लस आताम् स्थिते आहसाताम् भवति. देन् बहुवचनं सेम प्रक्रिया. अहन् प्लस सिच्चि प्लस झ अनुनासिक लोपः. आह प्लस स प्लस झ. आत्मनेपदेषु अनतः इति झ इत्यस्य अत आदेशः. सो अत्रापि सकारस्य लोपो न भवति. आहसत इति रूपं भवति. सो हियर द थ्री रूपास आर. फर्स्ट रूपम इज आहत आहसाताम् आहसत इति. दिस इज लुंग लकार in case there is no vada adeshaha. Now we will go to the other sutra. Aparam sutram ino ga lungi ardhadhatuke iti vartate. Now we have dropped han dhatu karyani samaptani. Now we are going to start in dhatu karyani. In gatau iti dhatu paఠः. गच्यर्धक धातुः. अत्र गच्यर्धक धातुषु गति इत्युक्ते देयर आर थ्री मीनिंग्स ऑफ दिस गति. साक्षात् गमनम पादाभ्यां गमनम इत्यादि. ज्ञानम इत्यपि अर्थो भवति. प्राप्तिः इत्यपि अर्थो भवति. अत्र अस्मिन् सूत्रे तु एवं अर्थस्य विपर्ययो नास्ति. इणगतौ इति धातोः लुङ् लकारे आर्धधातुके लुङि गा इति आदेशो भवति. लुङ् लकारे लुङ् लकार ऑलरेडी वी हैव एक्सप्लेन्ड. दिस इज पास्ट टेंस. अत्र धातुः इण
इण् धातोः गा इति आदेशो भवति. नौ विल टेक वन एग्जांपल. ई प्लस लुङ् अडागमः अ प्लस ई प्लस सिच् लुङ् लकारे सिच् प्रत्ययः सिच् प्लस त परस्मैपदेषु त इति तिङ् आदेश रूपम्. अत्र ई इत्यस्य गा इति आदेशः. अ गा प्लस स प्लस त. अत्र सिच् इत्यस्य लुक् भवति. गतिस्था गा पा भूभ्यः सिचो लुक् इति सूत्रेण अत्र एतद् गा इति आदेशः गतिस्था गा गा इज रिफर्ड हियर. पा भूभ्यः सिचः लुक्. सो वट एवर सिच इज एडेड आफ्टर गा it will be dropped. So aga plus s ta iti sthite sakarasya lopah agat iti rupam bhavati. The dvivachana rupam is a adagamah han in dhatoho ga adeshah a plus ga plus s plus tam. Tam is the ting adeshah. So that is agatam. अगाताम. अत्र सिचो लुक् भवति. अगाताम अगास् प्लस ताम इति स्थिते अगाताम. देन दि बहुवचन रूपम अ प्लस गा प्लस स प्लस त. अत्र आतः इति झेर् जुस् भवति. सो आकारान्त अंगानाम् उत्तरं झेर जुस् भवति. सो आ प्लस गा प्लस उस् अगा प्लस उस् एवं भवति. अत्र आकारात् अनन्तरम् उस् उसि अपदान्तात् इति पररूपं भवति. सो आ इन् द प्लेस् आफ् आ एंड उ यू आर गोइंग टू गेट उ पररूपं. सो अगुस् भवति. सकारस्य पदस्य अन्ते सकारः ससर्जुसोरुः इति ऋत्वं भवति. ऋत्वस्य खरवसानयोर्विसर्जनीयः इति सूत्रेण अत्र विसर्गः भवति. अगुः अगात् अगाताम् अगुः इति रूपाणि. अत्र एकः विशेषः वर्तते. लुङि इति वर्तते एव. इतः पूर्वं सूत्रे वर्तते एव. देन् वै दिस् लुङ् इस् अगैन् टेकेन् इन् दि सूत्र फ्रेश्लि. लुङि इति वर्तमाने पुनः लुङ् ग्रहणम् आत्मनेपदेषु अन्यतरस्याम् इति अन्यतरस्यां ग्रहणं मा भूत्. अत्र पूर्वसूत्रात् अन्यतरस्याम् इति अपि ग्रहणं स्यात् इति चिन्तया तत् लुङ् इति पुनः अत्र लुङ् इति वर्तते किन्तु पुनः अत्र स्वीकरणम् अन्यतरस्यामिति तस्य अत्र अनुवृत्तिर्माभूत् इति कारणेन. अगात् अगात् वी हैव ऑलरेडी टेकन. अगायि अगायि भवता इति वाक्योदाहरणम्. अगायि भवता अन्टे यू हैव गॉन इत्यर्थः. अत्र दिस इज लुङ् लकार. भावकर्मणोः चिन् भवति लुङ् लकारस्य. लुङ् लकारस्य प्रत्ययस्य स्थाने सिच् स्थाने चिन् भवति. सो आ इति अडागमः. लुङ् लकारे अडागमः. आ प्लस गा प्लस चिन्. अगा प्लस ई. अत्र आकारादनन्तरं इकारः. अत्र किं भवति? आतो युक् इति आतो युक् इति सूत्रेण यकारागमो भवति. अगा प्लस य प्लस ई. तस्मादनन्तरं ता वर्तते. ता इत्यस्य चिणो लुक् इति सूत्रेण लोपः. सो अगायि इति भवति. अगायि इति लुङ् लकार रूपम् इन् भावकर्मणोः. अगायि अगायि भवता इत्युक्ते यू वेंट.
Because this bhavartha prakriya is not there in English, you cannot otherwise translate it. There is a vartikam here in this sutra. Ino ga lungi ichuktam kila. Innuvad ika iti vaktavyam. Just as we have done this prakriya in the case of in dhatuhu, ik dhatorapi evameva kartavyam. That means ik dhatorapi lungi lakare evameva prakriya bhavati. एवमेव प्रक्रिया इत्युक्ते तस्यापि गा इति आदेशः भवति आर्धधातुके लुङि. Now we will take up one the प्रथम पुरुष एकवचन रूपम. This ik धातुः ik स्मरणे इति धातु पाठः. इण गतौ ik स्मरणे इति. नित्यम अधिपूर्वः. अधि प्लस ik. नित्यम अधिपूर्वः. So we have to add adhi before ik. So we will take example. Ik plus lung. Adhipurvakam. Adhi plus I plus lung. Adagamaha. Adhi plus A plus I chasya ga. Invat ik vaktavyam. Ichuktam kila. Tari ikaha api ga iti adeshaha. So adhi plus I. Adhi plus A. Adagamaha. I sthane ga. Adhi plus A plus ga plus t. To is parasmay pada prathama purusha ekavachanam. So adhi plus I yanadeshaha. Adhya, it becomes adhi plus A. No, adhi plus A, it becomes adhya. Adhya plus ga plus t. Adhyagat iti rupam bhavati. What does it mean? Adhyagat lunglakaraha. He remembered. Ika smarane iti dhatuhu. He remembered. Now we will take the second rupam, vivachanam also. Same prakriya. Adhi plus A, adagamaha. Ga iti adeshaha, ikkichasya. Plus atam iti ting adesha prachayaha vivachane. Adhi plus A becomes adhya. Yanadeshena. Adhyagatam iti rupam bhavati. Now we will take up the bahuvachanam also. Jhi is the ting adeshaha in bahuvachanam. Adhipurvaka adagam. Adagam sahita lung lakaraha. Adhi plus A plus ga plus jhi. Ataha iti akaradanantaram jhi ityasya jusa sedeshaha. Ataha iti jher jus. So jhi iti sthane jus bhavati. Adhi plus aga plus us. Purvavat usi apadantat iti pararupam adhyaguhu iti rupam bhavati. So atra त्रीणि रूपाणि एकत्र वदामः. प्रथम रूपम अधि प्लस अध्यगात. द्वितीय रूपम अध्यगाताम. बहुवचन रूपम अध्यगुहु. Now we will go to the another sutra. Aparam sutram नौ गमिरबोधने इण् इति वर्तते. नौ गमिः अबोधने. इण् धातोः गा इति विहितम् अत्र पूर्वसूत्रे लुङ्गनकारे. बट हियर इण् धातोः गमि इति आदेशः कृतः. गमि मीन्स गम. इकारः कृतः उच्चारणार्थः. We will take up. Nau parataha in dhatoho abodhane ichuktam. Abodhanardhe in dhatoho gami iti adesho bhavati. Gami atra ikaraha ucharanarthaha. So this is gum only. So this in, as explained earlier, it has got three meanings. Gamanam, jnanam, praptihi. So here abodhanardhe in ichuktam. Abodhanardha means jnanardhaka arthaha asmabhihi pariharaniyaha. So jnanardha will not take. We will take only gamanardha and prapchyardha. So gamana prapchayor ardhe in dhatoho nau pare. Nau means niche. Niche is
प्रेरक प्रत्ययम्. So इण् धातोः नौ परे गम् इति आदेशो भवति इण् धातुः अबोधनार्थे यदि उपयुज्यते. So we will take up some examples. This nich pratyaya prakriya we have to explain first. Gam iti adeshah. In dhatoho nich pratyaya pare. So on this e plus nich, e sthane gam bhavati. So liti, lat lakara will take here. Prathama purusha ekavachanam. In the place of e, gam bhavati. Now this गम प्लस नि प्रेरणार्थे निच प्रत्ययः गम प्लस इ अत्र निच प्रत्ययस्य वृद्धिकार्यं भवति किन्तु वृद्धिकार्यम् अत्र न भवति मितां ह्रस्वः इति सूत्रेण. सो गम गाम इति भवेत् मितां ह्रस्वः इति गम एव भवति ह्रस्वत्वं भवति. देन ऑन दिस गम we have to add ni and shap and ti. So gami plus a plus ti lat lakara prathama purusha ekavachanam. Gami plus shap guna vidhayakam bhavati. Gami ikarasya gunaha. Game plus a plus ti. Game plus a ayadeshah. Gamaya bhavati. Gamaya plus a plus ti. Gamayati iti rupam. What does it mean? Gamayati means abodhanardhe uchiktam kila. So bodhanardham we will not take. Gamayati inti he preshayati. He sends him icharthe. Athava prapcharcham. He makes him get it in that artha. So in that meaning, in the gamanardhe and then prapcharthe, e dhatoho nichi prachaye pare gam iti adeshatvena gamayati gamayataha gamayanti iti rupani bhavanti. Then abodhanardhe inaha abodhanardhe chuktam kila. Then what does it mean? What does it signify? We will take. Abodhaneti kim. Suppose bodhanardha is not there. Bodhanardha is not there, we have already taken a rupam. Gamayati iti. Suppose bodhanardha is there. Then what is the counter example? Then bodhanardhaga nasti chet e dhatoho e eva bhavati. So we will take up the rupam. बोधनार्थे ई प्रति इति उपसर्गः. प्रति प्लस ई प्लस निच. प्रति प्लस ई प्लस निच मीन्स ई. प्रति प्लस ई प्लस ई. अत्र निच वृद्धिकारकम्. सो ई ऐ इट बिकम्स ऐ. प्रति प्लस ऐ प्लस ई. अयादेशः आयादेशः ऐकारादनन्तरम् इकारे परे आयादेशः. प्रति प्लस आय प्लस इ प्रत्याय भवति अनादेशेन. तस्मात् प्रथमपुरुष एकवचनं प्रत्यायी प्लस शप् प्लस ति. प्रत्यायी शप्. शप् इति गुणकारकं भवति. प्रत्याये भवति. प्रत्याये प्लस आ प्लस ति. देन एकारादनन्तरम् अकारः. एकारस्य अयादेशः. एचो अयवायावः इति सन्धिसूत्रेण प्रत्याये आति इति स्थिते प्रत्याययति इति रूपं भवति. देन् इतः पूर्वम् इण्वद् इक् इति वक्तव्यम् इति उक्तं किल. अत्रापि इण् धातोः इक स्मरणे इति तस्यापि एवमेव प्रक्रिया भवति. अधिगमयति. He makes one to remember. अत्र इकः. इकः means इक स्मरणे. अधिगमयति means he makes one remember. Now we will take up the next sutra. 2447.
सनीच इति सूत्रम् इणः गमिः अबोधने इति सर्वम् अनुवर्तते पूर्वसूत्रात्। अत्र गम् इति आदेशः कृतः इण् धातोः अबोधनार्थे। कुत्र कस्मिन् लकारे? लकारः अनुक्तः अत्र इण् इत्यस्यैव उक्तः। देन् हियर् सनिच इति वदति। दट् मीन्स् इण् धातोः अनन्तरं सन् प्रत्ययः यदि भवति, वाट् इस् दिस् सन् प्रत्यय? वी आर् गोइङ्ग् टु गेट् इन् डीटेल् आफ्टर्वर्ड्स्, बट् ब्रीफ्ली वी केन् से दिस् सन् प्रत्ययः इच्छार्थे भवति। धातोः कर्मणः इच्छायां वा इति सूत्रेण इच्छार्थे विकल्पेन सन् प्रत्ययो भवति। देन् हियर् इण् धातु वी हैव टु टेक सनि परे when this sun pratyaya is added to in dhatuhu, I iti dhatuhu, gam adesho bhavati abodhanarthe. So here jigamishati iti rupam bhavati. कथं वा तस्य रूपप्राप्तिः वयं वदामः। गम् इति धातुः अनन्तरं सन् प्रत्ययः, गम् प्लस् सन्। एतत् सन् प्रत्ययः आर्धधातुकप्रत्ययो भवति। आर्धधातुकस्य इड् वलादेः इति सूत्रेण अत्र इडागमो भवति। गम् प्लस् इ प्लस् स, इकारादनन्तरं सकारस्य आदेशप्रत्ययो इति सकारः। सो गमिष् इति भवति। गम प्लस इस् इति स्थिते गम प्लस इष्, गमिष्। फ्रॉम आफ्टर दिस वी हैव टू टेक द द्वित्वम। सन्नियगोः इति सूत्रेण द्वित्वम भवति। सो दिस गमिष् विल गेट रीडुप्लिकेटेड, गमिष् गमिष् इति। सो आफ्टर दिस शप् एंड तिप्, प्रथम पुरुष एकवचन रूपम। गमिष् प्लस आ प्लस ति। गमिष् इति अभ्यासः, पूर्वो अभ्यासः। गमिष् इति अभ्यासः। अभ्यासकार्याणि भवन्ति। अभ्यासकार्याणि कानि कानि? अत्र हलादेः इति सूत्रेण हलादिर्शेषः। सो ओन्ली द फर्स्ट हल विल रिमेन, द अदर थिंग्स विल डिसअपियर, गेट ड्रॉप्ड। सो अत्र गमिष् इति स्थिते मकारः शकारः दे गेट ड्रॉप्ड, ओनली गा विल रिमेन। गा विल बी द अभ्यास। तस्मात् कुहोश्चुः इति सूत्रेण गा इति जकारो भवति। कवर्गस्य च हकारस्य च चवर्गो भवति। then by this you are getting ga इत्यस्य ja. then सनि इत्वं भवति। केन सूत्रेण? सन्नि अतः इति सूत्रेण इत्वं भवति। सो दिस इज गा becomes ja and then akara gets ikara. So ji, it becomes ji. And then the abhyasa has become ji. Gamish iti dhatuhu, sannanta dhatuhu. जी प्लस गमिष् प्लस शप् प्लस ति, जिगमिषति इति रूपं भवति। एतद् जिगमिषति इत्युक्ते कः अर्थः? अबोधनार्थः किल? गमनं प्राप्तिः। जिगमिषति मीन्स he wants to go or he wants to get. अबोधनं we have to apply here. He wants to know इति अर्थो न भवति अत्र। सो जिगमिषति इति प्रथमा पुरुष एकवचन रूपम लट् लकारे। जिगमिषन्ति जिगमिषतः इति द्विवचन रूपम, जिगमिषन्ति इति बहुवचन रूपम। देन इण्वद् इकः इति अत्रापि अनुवर्तते। अधिजिगमिषति, दैट मीन्स हियर इक् धातु इज टेकन। अधिपूर्वक इक्, स्मरणे इति धातुः। अधिजिगमिषति, अधिजिगमिषतः, अधिजिगमिषन्ति इति रूपाणि भवन्ति। अधिजिगमिषि इत्युक्ते स्मरणार्थः किल? then it becomes, the meaning becomes like this: अधिजिगमिषति, he wants to
remember. Now we will take up the another sutra, that is ingascha sani gami iti anuvartate. That means ing adhyayane iti dhatorapi pradhamam in uktam in gatau anantaram ik uktam ik smarane ing adhyayanardhe etadapi adhipurvakam nityam adhipurvakam bhavati. Adhi plus ing adhyayanardhe. Adhyayana means study. Ing adhyayane iti arthasya dhatoh saniparataha gamiradesho bhavati. Sani and gami anuvartete. Ing adhyayane iti dhatoh saniparataha gamihi adesho bhavati. Now we will take up the udaharanani. Latlakare pradhama purushe sannantat ing adhyayane iti dhatoh latlakare pradhama purushe ekavachana rupam adhijigamsate iti rupam. Now we will take up the prakriya here. Adhi nityam adhipurvakaha. Adhi plus ik. Ikaha gam iti adeshaha. And then after that sakar, san. Adhi plus gam plus s. Atra adhi plus gam s bhavati. San prachayaha iti krutva atra dvitvam bhavati. Purvavat sanaha iti sutrena atmanepadameva bhavati. So here gam s plus shap a plus te iti ta iti prachayaha te re iti sutrena te bhavati. Here adhi gams ate. Then purvo abhyasaha. Dvitvam krutam kila gams iti abhyasaha. Atra abhyasa karyani purvavat haladi sheshaha ityadi gakarasya jakaraha yutvam. So it becomes G. Adhi plus G. Abhyasa will become G. Adhi plus G plus gam plus s plus ate. So here ajanagamam sani prachaye pare ajanagamam handhatoho gam ityasya cha ajantanam cha jhari iti dirgho bhavati. Adhi plus gam s iti sthite gam ityasya dirgho bhavati. Adhi plus ga plus gam plus s plus ate bhavati. Gam it will get dirghatvam gam bhavati. Adhi plus ga gam s ate iti sthite abhyasa karyani abhavan. Adhi plus g plus gam plus s plus ate gam sate iti bhavati. Gam plus s makarasya anuswaraha. No anuswaraha iti sutrena. So adhi plus jigamsate iti rupam bhavati. Dvivachana rupam same prakriya. Adhi plus ji plus gam plus ate. Gam plus s plus ate. Why this ate has come? Atam is the prachaya. Atra ter e bhavati. T chasya e adesho bhavati. Sarhi atra adhi plus g plus gams plus ate. Shap plus ate. Shap plus ate. Adhi plus jigam sate iti rupam bhavati. Dvivachanam adhi plus jigams plus ate. Atam iti prachaya tere kute chet ate bhavati. Adhi jigam sa ate. A ichasya i adeshaha. Adhi jiga plus adhi jigam sa plus i adeshaha. Adhi jigam seya plus te. Adhijigam se te iti yakarasya lopaha. Lopo vyor vari
all these intermediate sutras we are going to get in future, but to prove the rupam of this particular sutra udaharanam, we have to take all those things as granted. So adhijigam sete bhavati आकारस्य ईयादेशः अधिजिगांस प्लस आते इति स्थिते आ इत्यस्य ईयादेशः अधिजिगां संते इति जो अन्तः बहुवचन रूपम् अधिजिगांस प्लस अन्त इति टेरे अन्ते अधिजिगां संते. So now we have completed 48th sutra. 49th sutra, I think time is up. Now we will take it up in the next class only. Now we will come to our end with Shanti Mantra. Om Sahana Vavatu Sahanau Bhunaktu Saha Viryam Karavavahai Tejasvinavadhitamastu Ma Vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti.